Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikanbiag ita ket naggapong. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan a mercy adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nakapagsurat ak, takayat ko matapay drama ti pakasaritaan ti biyag ko. Linoko nak ti lalaki nga inayat ko. Impagarop ko asyaklaang ti babae iti biyag na. Nga maikatlo ak lagayam. Nagado akarina kanya. Ngem amin dagita ket palso lagayam. Bueno papagayam. Intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ipagam a mercy. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay ayatan ka, Mercy. Sika lang ti babae ti biyag ko. Ikarik adikan to pasakitan. Namnamaak na kita akarim kanya, Landong. Sapay lang ko mata, saan ka magbalbaliw. Apay ko mga agbaliw, ha? Kat napalalo ti ayat ko kan ka. Landong. Kaya't kong agtalinad tapay dito'y parke. Aging ga iti malam. Anya? Kaya't kung amin na makadwa ka pa iti mabayag. Landong. Kanayon talang arudan nga agkadwa. Anya pa lang ti kayat mo. Ti kayat ko. Saan ka mapukaw iti panagkitak? Mabaling ka diya sumurutak iti pagdagdagosam dito'y kabisera? Kwa. Umanhugot ka, Mercy. Kailiw ka nga minuna yan. Sika talaga, Landong. Kailiw nakmanan. Kat kanayon lang arudan ti panagsarak ta. Mercy. O ala. Umay kanto nga rod ijay dagus ko inton rabi Landong. Makabannog ti agtrabaho iti pabrika. Kaya't kun ti aginana, ngumnasken pa'y nga agluto ak manenta. Ha? Oh, apay Dory. Kaskala nakakita iti alalya. Nakapulis ka man. Sa dino ti papanam gayam. Adda urayak a bisita. Asino a bisita? Amumot ama iparit ti agbisita dito'y dagus tayo. Agungot ti landlady. Italaang daytoy Dory. Total, awan mo ti landlady tayo. Sika talaga, Mercy. Ungayam. Api ngay, asan ka nagtrabaho itay ije pabrika? Adda ngamin napanan mi ni Lando. Iso ti urayak ita dito'y dagusta. Anya? Nabayagan akayat ni Lando ti umay diti pagdagdagusak. Iso pinatgak matan Kayat mo asawan. Paturugam ni Lando iti silid mo? Wan, Dory. Mercy. Sigurado ka din kin ni Lando? Wan. Ay ayatan nak ni Lando. Kat kasta akmat kan kuana. Mercy. Apay asaan ka ang makaid na, Lando? Itay ka pa'y nga alos si Isan Maragragsa ka naklaeng. Gapot a pinatgam ti kayat ko ang makapasarak mat dito'y pagdagdagosam. Lando. Mercy. Ay ayatan ka. Apay nga paprusam ti rupak, Lando. Nagpintas ka. Nagmayatamingmingan dagita matam. Lando, di nakagkan. Pangaasim. Pakawanan nak. Ngamjak malapdan tiriknak ang mga gagkan ka. Ay ayatan ka unay, Mercy. Lando. Mercy, amo ka din dagiti dadakkel mo ti may papan iti relasyon nyo kini Lando? Ulila akon adamang, Dory. Ubingak pa lang iti agpadaan na disgrasya iti lugan dagiti dadakkel ko.
Ti ulitag kan ti ikit ko tinangaywan kanya. Adada ita iti probinsya mi. Kasta ka di. Wen gayam. Tunggal aksweldo pau itak ida iti kwarta. Karpintero ti ulitag ko. Kat saan nga umdas ti masapsapulan na iti inaldaw. Isong adda akmat at tumultulong kadakwada. Masansanan ti panagkuykuyog yung kinilando. Saan ka pa yan asumsumrak iti trabaho? Wen nga rod. Kanayon ngamin nga da pangawisan kanyak ni Lando. Kasano ama tulungam dagiti kakabagyam ako nam. Kat manmano kamutan asumrak iti trabaho. Sana bale. Sa anak tun nga aglangan iti trabaho. Naira na lang amin nga addalat tapapanan mi ken ni Landong. Ay na, nagadon dagiti ginatgatang mo a groceria. Mersey. Wen auntie. Para kada kayo ken ni Uncle Sabelo dayta. Ay, agyaman na kaanakan. Maragsakan lakit din ni uncle mo apaman na sumangpad. Kad, kumusta nga iti panagtrabahom iji kabisera? Nasaya at mat, auntie. Agsubliak mo't laadagos ijay kabisera. Anya, sangsangpet mo laeng? Pumanaw ka manan? Wen auntie. Intulod ko lang dagiti grocery kada kayo. Saan mo ka din nga orayan ni uncle mo Asabelo, Mersey? Saanen auntie? Makaamo kayo latan amang ilawlawag kan kwa na. Ado pa'y nga minti trabahuak ijay pabrika. Apay nga atsak makontak ti cellphone ni Lando. Itay pa'y agsa awagak. Oh, Mercy. Itay pa'y asaan ka ama kaidna. Apay ka di. Jak nga ron maawagan ti cellphone ni Lando. Madandanaganag. Anya nga tan tinapasamak kan kwa na. Ay na, amangan numakumikom laang iti trabaho na, gayam. Uray makumikom dayjay. Sungbatan na latta ti awag kan text ko. Mercy. Nasaysaya at siguro numapanak laangan iti pagtrab-trabahuan na. Kasaritak ni Lando. Lando, jak mairosok na gitar aramidam. Apay mata na ibagam ti kasta, Max? Addaan ka iti asawa ken opat nga anak iti lugar tayo. Ngam adda pay do ababaim dito eh. Max, apalan nakman ako nahakon kay. Lando, saan ka nga apalan? Kaasimot dagiti babae a pinangnamnamang nga ikalaysan. Max, nasingit nga gayam. Pangasim ta di mo dakdakamatan iti asawak nga adda babaik diti kabisera, ha? Ay, kasanon no sa bali ti pakaamuan ti asawam nga adda babaem. Basta, si kalang ti makamoy ti palimod ko. Lando, ni Mercy ti sumungad dito ehanta. Ha? Kasano anaamuan na dito iti dagos ko? Anya ter aramidan na dito eh. Imbaga dagiti katrabahuam, asaan ka kanu asimrek iti pagtrabahuam kas may sa security guard. Kwa. Lando, dinamag ko kadakwada no sa dino a lugar ti pagdagdagusam. So asinurot ka dito eh. Saan narumbang nga imay ka dito'y dagos ko, Mercy? Apay? Di mo ulitin ti agsublipay dito'y Nalawag mat siguro dayta. Lando, apay akas tamot tanti ibagbagam kanyak. Di ka maawatan. Agtungpal ka kadilatan iti kayat ko. Apay adi mo sungsongbatan dagiti awag ko kan ka. Madandanag anak, iso akayat ka makita kan makasarita. Mercy, pasensyakan. Ado lang amin ti pampanunotek. Iso ajak na sungbatan dagiti awag mo. Sabali ti agparparik na kanyak, Dory. Amay. Nagbaliwan ni Lando kanyak. Saanen akas itisigod analailo. Anya? Awan mo ti amok ang nagkurangak kan kuana. Impaay ko ti amin ko kan kuana. Nagtalagak adi naklukwan kan baybayan. Mercy.
Kas may sa agayem mo, nagpanunot ka kumapay ngamin anaimbag. Naitad mo ti dayaw mo. Kasanun no kala at anagbaliw ti amin. Katanya, Panawan na kanilando. Ay na, friend. Luklukon na kalaang. Gapunta na ala ng tikay kayat na kan ka. Dory, Tinasayaan. Kasaritam anaimbag nilando. apay maulawak. Sana gagangay da iti amarikrik na ka. Sana mabalintay ito eh. Ginawak sa amutan. Anya ti mapaspasamak kan ka. Maululawak, Dory. Diyak malapdan ti Mercy. Amangan no aginaw kan. Inton bigat matlaang. Agpa-check up ka iti doktor. Kinunakmat kan adikan agsubli dito'y dagos ko. Urayan naklatan asakti sumarungkar kan kay dagos mo, Mercy. Di kan mauray amapan iti dagos ko, Lando. Napatag ti ibagakan ka. Anya dayta? Duan abulan nga agdadagsanak. Anya? Ikalay sanak, Lando. Adan bunga ti ayan-ayat ta. Kwa. Sana mabalin nga ikalaysa ka. Anya, Agpudno akon kan ka. Adan asawak. Kan. Adan anak mi. anya. Awanan ko itibain! Mercy. Linoko naklag kayam, Lando. Pinangnamnaman naga. Sungbatang tinaramid mo kanyag. Nagdakulan pityan mo ang nagawid dito lugar tayo, Mercy. Angkan, Awanan ba hindi dya lalaki? Makitak laeng tatalaga at tagtagbatag. Uncle. Kalpasan ang maipasngay ko ti anak ko. Agsubliak iti ayan ni Lando. Anya pa'y laeng aga po, nagsubli ka kinkwana. Kat addaan gaya man iti asawa kin anak. Nasakit anak iti husto. Kayat ko apagbayadan iti inaramid na. Anya ti pangpanggap maramidan. Makaammo ditan, Uncle. Pagbabawyan na ti inaramid na kanyak. Agyaman na kiti panang sarongkar mo kanyak dito probinsya, Dory. Kaya't kalaang ako mustaan, gayam. Ni, dandanin ti panagpasngay mo. Wen, Dory. Nagpuskul ti rupa day jay alando. Amom, nalabsak itay ijay pagpapaayan na akumpanya. Kasarsarita na tipada na matlaang agwardya. Nasakit da ito nga inaramid na kanyak, Dory. Nagado akari na kanyak, idi. Asyak lang ti babae iti biyag na. Mercy. Ninamnamak dagita akari na kanyak. Ngampal sulagayam ti amin. Mercy. Kaya't ko abalsan day dya lalaki. Talaga adyak maklon day ito nga inaramid na. Nagsakitan ti tiyan ko, antay. Amangan no agpasngay kan, Mercy. Lakay! Kartingap di umasid nagtaitaray ta ni Mercy di hospital! Juan! Mala, kumpet ka kanyak, Mercy. Inawagak mo tin ni John. Kat ti tricycle na ti pagluganan tayo mapan ni hospital. Umaykan.
Ay na, naglumpo ang maladagat impas ngay mo, Merce. Auntie, Mala, di ka unay aggargaraw Mercey. Di ka madanagaan. Tada kami pailaang kiniikit mo timang kita iti anak mo. Uncle, sa anak matkit di anarigatan unay anaganak. Kabaila kon ti bagi. Anya tikat mo asawan? Kayat ko ang makita day jay alando. Mercy, di ka ko maagdara sudos iti pangpanggapam. Dikit di anak mo, di ase kaswab. Auntie, apaman ang makaruarak diti ospital. Mapanap iti pagdagdagusan ni Lando. Asidag akon iti pagdagdagusan ni Lando. Inidap na pa yan ti cellphone na. Talagang awanan ba inday jay alalaki. Mercy! Mabit lang! Ni Max agayam ni Lando ti mangay ayap kanyak. Mercy! Nakita ka nga agturong iti dagos ni Lando. Isu akin na makam ka. Apay, Max. Nabayagan na pimanaw ni Lando iti trabaho na. Kit awan mutin dita dagos na. Anya? Duan alawas tinapalabas, Mercy. Nagdardaras a pimanaw. Ammom kadino sa dino ti probinsyada. Amok. Ngam awan mutlaang ti madanon mon iti balayda. Gapota imakardan iti pagnaadan. Anya? Sana di nakamat kanyak ni Lando no sa dino ti makaranda iti asawa na. Mercy, itay pa nga agsangsangit ti anak mo. Auntie. Maawatak ti riknam. Ngam agbalin ka kumaan na tibkar. Saan ka apaidagal iti marikriknam? Tinanawan na kun anaming pinsan ni Lando. Nagsakit da ito'y ngay naramid na kanya. Mercy, Kaasimat ti anak ko nga awan ti mabangunan na nga ama. Makitang tupay nga ta ti anak ko, ti ama na. Naglabas ti adu atawen, saan na nagpakpakita pa'y ni Lando. Agtutubo itan ti anak ko, kat sapsapulan na ti amana. Inlawlawag ko kenkwa na ti amin. Jak mababalaw ti anak ko no kanayon nga agliday, gapo ta sapsapulan na ti pammateg ti maysa nga ama. Sa anak meten anak ki asawa pa'y Mr. Lonely. Alakastan, kat agyaman iti anos yo anang yurnos, dito'y surat ko. To'y pagayam mo, Mercy. Agyaman kami mat iti panangibinglay mo iti kapadasam, pagayam a Mercy. Dayawak ti kinatibker mo, ta nadaaram ti panubok asimmangbay iti biyak mo. Ala, ipamaysam ti matang mo iti anak mo. Padakalam iti nasaya ta sursuro. Ken lipatan meten ti panggap mo, amang bales iti lalaki anang loko ken ka. Taklo naman kan saan, at damat basol mo. Bueno papagayam, kay nangaganti pa na kay drama ti pakasaritaan ngayon patulod, ni pagayam ang Mercy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo, ni Sagani Yalong Buliser, kanitimat direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Mark Molay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.